Salam sejahtera pemirsa Kairos, berjumpa kembali dalam reportase Kairos berisi liputan berita seputar pelayanan di Gereja HKBP. Bersama Stella Pardede, inilah berita selengkapnya. Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pendeta Oloan Nainggolan, pimpin temu pisah pendeta fungsional di HKBP Jatiwaringin, Jakarta Timur. Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pendeta Oloan Nainggolan, memimpin ibadah sekaligus acara temu pisah pendeta fungsional di HKBP Jatiwaringin pada Minggu 23 Februari 2025 di gedung gereja yang berlokasi Jalan Kartika Eka Paksi nomor 13, Komplek Kodam Jaya, Jatiwaringin, Jakarta Timur. Praeses Oloan Nainggolan memberangkatkan pendeta fungsional Pendeta Dona Laster Situmorang menuju pelayanan yang baru sebagai pendeta fungsional di HKBP Perumnas Klender, Jakarta Timur. Pendeta Donald telah dilantik atau diojakhon di HKBP Perumnas Klender pada Minggu 16 Februari 2025 yang lalu. Selanjutnya, Praeses Oloan melantik atau mangojakhon Pendeta Mary Sitanggang menjadi pendeta fungsional di HKBP Jatiwaringin. Pendeta Mary Sitanggang sebelumnya melayani sebagai pendeta fungsional di HKBP Cakung, Jakarta Timur. Pemberangkatan dan pelantikan berlangsung setelah pembacaan petikan SK mutasi dari pimpinan HKBP yang dibacakan Sintua Alberto Simarmata, anggota MPSD. Dohonon pendeta fungsional di Resort Jatiwaringin on. Marende ma hita. Pendeta Donald Laster Situmorang, S.Th., tanggal lahir 23 November 1986, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Jatiwaringin, menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Perumnas Klender, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Ahu, Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, atas loan ni pimpinan HKBP, hupaborhat ma hamu tu ulaon panghobasionmuna na imbaru, bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Pasupasu, didongani, jala dipargogoi Tuhan Debata ma hamu laho mangulahon laon na pinasahatna tu hamu. Amen. Martangiang. tanggal lahir 22 Mei 1974, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Canggu. Terhitung mulai tanggal 1 Desember 2024, menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Jatiwaringin, Distrik 8, DKI Jakarta Raya. Hamu mamelehon dirimuna mangaradoti ulaon i, bahat do aturan-peraturan ni HKBP. Naung ro do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu patupahon saluhutna i. Ahu, Inang Pandita Meri Rismawati Sitanggang, ahu Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, atas goar ni pimpinan HKBP, hujangkon ma hamu gabe pandita fungsional HKBP Resort Jatiwaringin, Distrik 8 DKI Jakarta. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Sai didongani, diramoti, jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon i. Lam marsangap ma goarna, marhitehite panghobasionmuna. Amen. Rangkaian acara temu pisah pendeta fungsional berlangsung dalam ibadah Minggu Sexagesima atau 60 hari menjelang Paskah. Ibadah dilayani liturgis Pendeta Advent Leonard Nababan, Pendeta Resort di HKBP Resort Jatiwaringin. Warta jemaat dibacakan Sintua B. Butarbutar, serta dilayani parhalado lainnya. Ibadah diisi persembahan pujian dari paduan suara Kor Ama HKBP Cakung, Kor Wik 1, Kor Ina HKBP Cakung, serta Kor Gemeinde HKBP Jatiwaringin. Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Pendeta Oloan Nainggolan menyampaikan khotbah dengan topik mengasihi musuh. Borat tu Debata. Borat tu Debata. Alai di tongatonga ni na borat i tekanan i, tarhubereng ma gombar ni inanta on. Hubereng gombar ni inanta on. Bah, gari on bau sene sai on. Alani i do. Ima catatan. Gari on bau sene sai on. Bela pakai. Ima. Borat do mangadopi inanta i sian angka. Borat. Tadi. Ima carana. Lapatanna, diselesaikan dalam arti memaaf. Bah, emana tong inanta i, songon i pe. Ai boha ma molo na sol, hot ma mananci ni roha niba, i do mapancing. Kan i do? I do jalo ma, kan i nangkaning jalo ma, maafkan ma. Na sol di diri, itu yang paling menyakitkan. Alai jalo ma i. Baik, baik, na ro, kata berhajat ma i, songon i ma. Pada batasna. Ima disyukuri ma. Ima na berjuang. Na paduahon, boha do hita mangadopi donganta musu on? Jangan pernah menyimpan dendam dan benci di dalam diri. Anggo boru ni halak inang nangkaning borumuna do i. Oh, sian Cakung ate. Jangankan tujuh kali, 70 kali tujuh. Harus, harus i do. Berapa kali saya memaafkan, mengampuni. Terus menerus. Anggo i pos ma. Jala tu angka ruas ni huria, unang do angka na burju amang inang, jala huteleponi, ro do hamu, huboto do rosot angka ulaonmuna, alai bersedia hamu ro paborhathon ahu di bagasan tingki on. Mauliate, semoga jangan lupa pada saya. Yang marsitangiangan saling mendukung di saluhut angka ulaon na ingkon sipatupaonta di tonga-tonga ni hurianta na niuluhon ni amang uluan ni hurianta. Pada rangkaian temu pisah, Pendeta Donald Situmorang menyampaikan kata perpisahan yang dilanjutkan kata perkenalan dari Pendeta Mary Sitanggang. Perpisahan dan penyambutan ditandai dengan kata sambutan dari perwakilan anggota jemaat dan parhalado, Sintua T. Simanungkalit dan Sintua Manalu. Melalui bimbingan pastoralnya, Praeses Pendeta Oloan Nainggolan menegaskan bahwa seluruh pelayan Tuhan harus tetap setia dalam tugasnya. Ia juga menyoroti peran penting HKBP Jatiwaringin sebagai penopang sentralisasi dan pelayanan distrik. Tampak hadir dalam acara perwakilan jemaat Pagaran atau cabang HKBP Cilincing dan HKBP Marunda, serta tamu undangan dari HKBP Cakung. Demikian reportase Kairos edisi hari ini. Kami mengundang gereja-gereja HKBP di mana pun berada untuk mengirimkan liputan kegiatan pelayanan melalui alamat email kami untuk kemudian ditayangkan di media ini serta di portal berita online kairos.co. Sampai jumpa, salam sehat dan Tuhan Yesus memberkati. Memang hubegebege do akhir-akhir on, gok do inahanna mamuji ahu. Tambah ganteng do pandita on. Ah, kan? Tambah ganteng, nasida ma tu. Tambah ganteng. Alai husungkun ma jo hamu, tambah ganteng do tahe? Mauliate ma, nang pe ndang laku dope. Alai mauliate ma di Jatiwaringin, tambah ganteng ibaen hamu ahu. Parsaoranta amang inang saleleng on, burju ni rohamuna tu ahu, ahu ma nuaeng, atik beha di angka hahuranganku, di angka parhorasionku na hurang, manang hata, mohon maaf amang inang saluhutna, tu parhalado huria HKBP Jatiwaringin. Maol do lupahononku HKBP Jatiwaringin on, merasa tarpasupasu do ahu saleleng. Jala tu angka ruas ni huria, unang do angka na burju amang inang, jala huteleponi, ro do hamu, huboto do rosot angka ulaonmuna, alai bersedia hamu ro paborhathon ahu di bagasan tingki on. Mauliate, semoga jangan lupa pada saya. Na manjangkon hami di tongatonga ni ulaonta sadari on. On ma hami amang inang, Pendeta Mary Rismawati, boru Sitanggang, sarjana teologia, hombar tu SK hujalo hami sian unjuk pimpinan di hurianta HKBP, marhobas ma tutu hami laho manguduti ulaon panghobasion ni amang Pendeta Situmorang di tongatonga ni hurianta HKBP Resort Jatiwaringin mamungka sadari on. Hudok hami, ndang singkop hami, alai tangiangkon hamu amang inang di angka panghobasion, boi hita rap tangiang marsitangiangan, saling mendukung di saluhut angka ulaon na ingkon sipatupaonta di tongatonga ni hurianta na niuluhon ni amangboruan ni hurianta. Situtungguna, walaupun update hami tiap minggu, taringot tu topangan di Jatiwaringin, sangat luar biasa. Lam tatorus ma i, terutama dari, asa masuk hita bagian di mindset na baru, dulu kita berpikir bertindak secara sektoral, alai bertindak berpikir kita secara sentral, universal. Ketika kita melakukan ini, saat ini, di Jatiwaringin ini, simultan dalam waktu bersamaan, kita juga telah melakukannya untuk HKBP na di Sipispis Ri. I nama mindset ta. Jadi, ndang adong be kebanggaan na sektoral. Kebanggaan ta nuaeng, rap maju ma HKBP, rap berkembang HKBP, na di kota, nang di angka desa, desa-desa. Angka amang inang ate, nah, malo hamu mamereng i, menyikapi i. Salam tu majuna HKBP tercipta sustainability-na, berlangsungan HKBP, angka tingki na. Tangiangta ma. Alani selamat ma rojak Inang Pandita Rismawati, gabe pandita fungsional dison. Betul-betul ma marfungsi, ate. Jadi, na fungsional, mangulahon. Inang, horas ma, molo tung pe 13 taon usia tohonan ni panditanta, memang saleleng on, godang total ikut suami do inang on. Alai dung aktif, gabe diperhitungkan ma, ditambai ma on, gabe hira hira 13. Anggo usia tohonan sasintongna nunga sadia, Inang? 23, jadi adong 10 taon masa stuck, kan perhitungkan, ala ikut total ikut suami. Boasa? Ala ganteng amanta na lain. Liga angka parjahat i, jala unang mangiburu ho mida angka siulahon hajungkihon.